bienvenido a un nuevo vídeo de Palomita y Gansito en un nuevo vídeo de motos. Espero que les guste. Este es un vídeo de esquivar autos. Como vieron, lo básico. Tiene que esquivar así, pasar entre el medio del auto así, de lado, un poquito de costadito. Y bueno, y vamos a tratar de pasar este mapa. Así que bueno, vamos a tratar de pasar. Y así que bueno, dale tu like, suscríbete y compartir con sus amigos y sus amigos. Ah, y lo otro, si quieren, vamos a hacer un reto de cómo dar un like. Primero, agarre una cuchara de su casa, de su cocina o cualquier lugar. Bueno, y le dice a su madre: mamá, este youtuber quiere que le dé un like con la cuchara, ¿puedo hacerlo? Y le va a dejar, porque yo sé que son una palomita buena y una palomita de corazón, así lo digo, de corazón. Así que bueno, y denle ese like y suscríbanse y denle, hagan lo que el resto le diga. Y le digan que soy una palomita de corazón, así decirlo, de corazón. Y espero que este video llegue a un pedazo de like. Y espero que le guste, y yo sé que le gusta porque soy una palomita fuerte y de corazón. Así es, como lo digo yo. Y bueno, y como lo decía, este vídeo se trata de esquivar los autos, como así, pasarlo del medio o de cualquier lugar. Y también hay un combo que nos dan buenas cosas, motos y eso, y mapas, que ese combo, como no se tiene que terminar, no se tiene que acabar, bueno, no, no dan muchas cosas, no podemos pasar el nivel, a nivel 14, que ese combo no se tiene que acabar. Y esto de la bocina, este de frenar, y este de velocidad, y este de Willy. Eso se lo digo para que esto saben cómo se juegan y saben cómo se juegan, saben cómo se maneja una moto. Esto te enseña a manejar moto, como así, como yo lo hago, esquivando autos, así, y eso. Ahí, perfecto. No sé qué pasó, pero vamos a hacer 3 videos, o no sé cuánto. Antes que pasemos el nivel, este video se trata de pasar este nivel. Este videojuego está bueno porque lo pueden jugar en celu. No sé si en la compu, pero en celu está. Así que lo que tienen que hacer es instalar desde el Play Store o de cualquier iDrone. Así es. Así que les dejo un link como instalar. O sea, y si quieren, tienen que pegar un pedazo de like y se tiene que suscribir. ¿Sabe por qué? Para que vengan unos youtubers de afuera, de adentro y esas cosas. ¿Vieron? Por este like, no tiene que dar un like por hacer Willy todas las horas. Porque no haciendo Willy todas las horas. Bueno, como lo decía, suscribirse y todas esas cosas para que vengan youtubers y youtubers de afuera. Como por ejemplo Roble y eso. Así le hagamos cosas buenas con ellos. Y podamos vivir felices para siempre. Nada, el chabón es re romántico. Eso, eso. Y bueno, y lo que decía, podemos hacer un video de un conocido que se llama Jason Spiden. No sé si en su canal o el mío. Creo que lo vamos a hacer en un canal porque tiene más visitas. Ese es el que tiene más seguidores tiene. Así que, y para que sepa que estoy con él, y para que se suscriban y denle like y toda esa cosa. Y para que me miren a donde estoy, con un famoso youtuberazo. Ay, me choqué. Para que sepa que estoy con un youtuber buenardo. Propaganda, ya lo sé. Un youtuber que ha hecho los niños felices. Con un youtuber nuevo. Y yo sería uno de esos. que podemos hacer en su canal. Que podemos hacer en su canal. Un video en su canal. Así podemos hacer videos. Así.
videos con él, así así ustedes se suscriben de mí y me sigan y puedo hacer más videos con ustedes, así se divierten y así les guste. Y también para que no estén aburridos en su casa y le puedan mirar a la palomita feliz. A este video, a estos videos buenos que le voy a hacer más adelante. Ahí, no me salía el... Pero primero tenemos que estar con el youtuber famoso, que se llama Jason Speed. Uy, casi, pero casi lo hicimos mal. Casi nos chocamos, pero casi. No nos tenemos que chocar porque el que está manejando la moto se puede lastimar. Porque si se lastima, duele el casco, porque el casco es duro. Pero si se lastima, podemos tener un amplio problema. Puede estar en el médico o en cualquier lado. Y podemos hacer un despiole. Así decirlo. Usa. Le voy a tocar vecino a este. Salí, gato. Eso porque estuvo mal, se puso en el medio, sabía que estaba yo. Que sea amable, humilde, que tenga que paso yo vos. Mejor pasa vos. Así cuando sepa que viene uno de atrás, lo deja pasar. Así como todo bueno pasar. Pero acá no lo hace. Pero bueno. Eso es. Bueno, si no hablemos de esos temas, sigamos con esta patita que van a ser patitas tranquilas, buenas y un poquito pesadas, pero no importa. Bueno, a ver cuánto nos queda. Espero que lo pasemos. Lo pasamos. Perfecto. Sí, sí. ¿Moto? ¿Una moto? Bueno, no hay. Bueno, hagamos la última. No sé, la última, sí, la última. La última partida. Y con esto nos vamos. Espero para pisarle el freno rápido. Así no. Así no sea tan lento el video. Ahí. Bueno, así nomás, listo. Espero que les haya gustado este video. Suscríbete, dale like y compartirlo con sus amigos y nos vemos en el próximo video. Chau, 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 chau.